Нұр кітап оқу арқылы көп жетістіктерге жеттім. Мысалы, мен мектепшілік кітапхана ұйымдастыратын шараларға белсене қатысамын. Абай, Мағжан, Шәкәрім, Махамбет, Фариза, Қадыр, тағы басқа оқуларға қатысып жүлделі орындарды иелендім. Аудандық үздік оқырман сайысынан бірінші орын алып, облысқа жолдама алдым. Облыстан да бірінші орынды қанжығыма байладым. Көріп тұрғандарыңыздай, кітап шыңға жетелеуші күш, адал дос. Мінекей, мен қазір де кітапханаға бара алмасам да отбасымызбен онлайн кітаптар сөресіне кіріп оқимыз. Біз отбасымызбен кітапты сүйеміз.